Amek nang chalor, si mek hing ning. College alongle monit dobom pu tila ke thanang. Monit dobom lake college along ke dam dun dam bom pu la. Choklo, hapu ke do choklo nang. To, to. Ini bang ke nang charplak nang tu bang. Lake lui he lake pi kam si doting. Mane entry section ni langsung. Cuma nang cuma charlak pen puda. Amek nang charplak si chingnek hing ning amek. Nang mesen ke laso color ba. Hala ke lui he parum tong ki ke lake. Nang mesen. Bang nang theklonglo bo hala so, hala semester, hala tanggal pulo. Amek chingnek ro, amek paklang so. Angtur chingnek hing, lahai si paklang hing. Na? Omo hala suhut bang ke last bang ke enthu kong ke. Last o, kosa o, ke last ekdom klangdak abang ke. Twing, jun chu de chok kelang le tipo. Hibik phun. Drone, drone, drone ke. Khela de tadoi, ko bini nang he adi camera na nang lang selok de tenemen pen charplak ra pu nang lang de. Mo reveal ke di. Baki men mo reveal. Hawa dim de. Camera la dang selok aphan nangji. Pu selok hera pu nang char ikup camera lens le nang charplak mo nang. Kapan dam ni lo ko? Thik, thik lo, thik. Alang so gari lo so. Anu. Neta junlang ko hok da. Long ba klang dun ko male ta ho. An kahela dun. Lagi, neta junlang. Iki dun puno timo ko. Lang la nama van la. Thakra nang la. Lang jun ko jumo hala ke bat le. Pilap lo, koran tulu. Kolon te. Ini tu. Ala gari. Alang kip, alang kip. Hala Serlin aphan dorkar tini. Serlin he. Serlin ne korpi he. Laphan ne ekdom ribom lo non ta. Theklongle lang anta. Ta, ta. Here meka ok chumpran mat hadi. Ton tembom. Kali lahai ke non klang tene. Just amek choni, amek choni. Lan meji ho, lahai ke prok. Okay. One, two, three. Pila phu. Lai ne phu yo de. Ne phu lo de.